14 марта в актовом зале Дома печати состоялась пресс-конференция на тему «Итоги работы месячника по активизации информационного противодействия экстремизму и терроризму». На вопросы журналистов ответили организаторы данного мероприятия и его реализаторы: директор департамента по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Байли Тевсиев, заместитель директора ГТРК «Вайнах» Рамзан Джаватханов и сотрудник телерадиокомпании «Путь» Юсуп Кимаев. Об этом месячнике мы сейчас будем говорить, о его разных нюансах, разных сторонах, что удалось, какие моменты нужно скорректировать, доработать. Мы, так сказать, будем работать недолго, но продуктивно, и многое зависит от вас. Мы ждём от вас не просто, чтобы вы слушали, но и чтобы задавали вопросы, активно участвовали. Вот в зале находится микрофон. Все желающие подходят, задают вопрос. Всё, я слово предоставляю Байли Тевсиеву. Байли. Вай дӀаболийна болуш болу болх вай махкахь, Дала декъала войла, гӀазот къобалдойла вай хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжа. Цо иза ша паччахь вахале дуьйна, муфти волчу хенахь дуьйна, муфти вахале дуьйна, суна дукха хенахь, кхо кегий долуш дуьйна дагавогӀуш вара Ахьмад-Хьаьжа. ХӀинца тахана вай беш болуш болу болх, духовно-нравственное воспитание бохуш дерг, цуьнан дахарехь даимна а ша дӀакхаьчча меттехь, и даржехь волчу хенахь, даржехь воцчу хенахь цо хьабеана некъ бара иза. Цхьа а шеко йоцуш, иза ректор исламского университета а лаьттара, цул тӀаьхьа заместитель муфти а лаьттара, цул тӀаьхьа муфти а лаьттара, цул тӀаьхьа паччахь а лаьттара. Тахана Ахьмад-Хьаьжин некъ, иза уггар хьалха Делан некъ, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннат некъ, вай эвлаяийн некъ, вай къоман некъ. Оцу Дала а, пайхамара а, эвлаяаша бохучун царний вай къоман некъ нисбар. И хилла, и бара Ахьмад-Хьаьжин некъ, цундела олуш ду вай даимна Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь аьлла, тахана вай паччахьо дӀахьош берг и некъ болу дела. Тхайна тӀедехкина долуш долу декхаршца болх бан гӀерташ, оцу батта чохь вай первый месяц объявить бинарг, и месячник информационного противодействия экстремизму, терроризму дара. ДӀабаханчу баттахь бина болуш болу болх удовлетворительный хета, хорошо, отлично бохур дац оха пока, ну, по крайней мере, тӀаккха бан гӀерташ дуьххьара дӀадолуш дара иза в этом контексте, вай ма-аллара. Ну, болх кхин а тӀекъа а оьшу, кхин а совершенствовать беш, кхидӀа новый месячникаш, церан теманаш задавать еш, кхидӀа къахьега ойла а ю тхан, нигат ду. В зале собрались не только представители республиканских СМИ, но и молодые журналисты, студенты отделения журналистики ЧГУ и слушатели школы юных корреспондентов. Вы, как молодые люди, как активные люди, вы должны противодействовать этому злу. Для этого не обязательно брать в руки оружие, идти там где-то что-то делать. Успехи наших правоохранительных органов, они нам всем известны. Они настолько колоссальные, что вот, как сказал уважаемый Байли, практически вот проблема вот этого экстремизма, терроризма, она у нас сведена, можно сказать, почти к нулю. На мой взгляд, самое значимое в этом месячнике. Да, мы и раньше, на протяжении всех этих лет, готовим, делаем передачи, готовим эфир, направленный на противодействие экстремизму и терроризму. Но вот то взаимодействие, которое сегодня мы наладили и с департаментом, и с другими компаниями, и с другими министерствами, ведомствами, вот это, на мой взгляд, самое главное рациональное зерно. Но не только организаторы отвечали на вопросы. Собравшихся в зале также призвали к ответу. Тхо дерриге оха хьоьгуш долу къа, болх цхьа Ӏалашо йолуш хьоьгуш ду-кх и къа. И Ӏалашо хӀун ю аьлча, гӀазкхийн маттахь аьлча, своеобразная инвестицияш ю оха вкладывать еш. Кхана тхо даккхий хилла кӀелдийса, тхан кара дерриге дӀадаьллачул тӀаьхьа шу кара гӀур ду иза, хьаькамаш гӀур ду, тӀаккха рядовой белхалой хир ду шух, тӀаккха цундела оха шух цхьа дика кхане хир яц те бохуш хьоьгуш къа ду хӀара тахана дерриг. Ткъа тахана, тахана оха хьоьгуш долчу къинах шуна хӀун аьлла хета? Оха хӀинца оха беш болчу балхах цхьа а пайда болий, шу ду оцу кегийчу нахана юкъахь дерш? Шу хьаьвсина хир ду оха хьоьгуш долчу къине дерриге, тӀаккха дерриге статьяш, роликаш, хьехамаш, эффективный хӀун ду царех? Шу реза дерг, доцург, шу аша оценка муха ло цунна, и хаа лаьа. Оценку работе активные молодые люди дали уже после мероприятия. В последние годы в нашей республике проводится очень даже огромная работа в этом плане. Вот, допустим, бываю в других регионах, в Карачаево-Черкесии бываю, в Дагестане бываю, в Ингушетии бываю, там этой работы не проводится. Ну, счета сведены даже на ноль, можно сказать. А здесь, в нашей республике, проводится активная работа по истреблению наркомании, экстремизма, терроризма. Молодёжь поблагодарили за активность и неравнодушие, а все предложения ребят работники Департамента по связям с религиозными и общественными организациями Администрации главы и правительства Чеченской Республики взяли на заметку. Тахана вай паччахьо утвердить йина йолуш йолу концепци, баттахь бина болуш болу болх оцунна жамӀ беш, иштта вовшах кхетта, вай Союз юных журналистов а баьхкина, иштта цара царна беш болх бара, церан хаттаршна жоп а луш. ТӀаккха бина болуш болу болх, бакъдерг аьлча, онда болх а бу, тӀаккха хаза беркате болх а бу, делахь а бинчунна тӀехь кхачам бина, совца йиш йоций иза вайн массарна а хууш ду, паччахьо шен некъа цхьаъ хьагойтуш а ду. Цундела жамӀ дича в целом болх удовлетворительно бина ала мегар долуш ду. Цунна позитивный результаташ аьлча, дуккха а молодёжа отзываш а ю, молодёжан действительно по концепции беш болуш болу болх цара шайна интересно хилар, тӀаккха цигахь еш йолуш йолу семинарш, круглый столаш, цигахь молодёжа действительно активно дакъалоцуш хилар, шайн наболевший долуш долу вопросаш, например, хьалха вай хилла йолуш йолу, кхин йолуш йолу мероприятешкахь чул а дуккха а цара шайн видениш, тӀаккха открытом диалоге хьаолуш хилар а, оцу тӀехь вай анализ дича дуккха а позитивный агӀонаш ю, цундела Дала мукъалахь тӀейогӀуш йолуш йолчу хенахь иштта на разные темы, иштта баттахь беш болуш болу белхаш билгал а беш, болх дӀахьор бу вай. Организаторы пресс-конференции отметили, что реализация единой концепции духовно-нравственного воспитания и развития Чеченской Республики началась, и что сейчас самое главное не останавливаться, а двигаться только вперёд.